Perjalanan ini terasa sangat menyedihkan. Sayang kau tak duduk di sampingku, kawan. Banyak cerita yang mestinya kau saksikan di tanah kering bebatuan. Eh, kenapa? Jangan kan tuh kokok dan anak magending nih. Nah, kali jani suba ngidang ngitar, ngenang gending, dong apa kadén itunganga? Dong ni sing nawang anak maliang-liang jumah ngoyong di kija-kija bulan Desember jani tenget nih. Mai, aturin malu yang maturan, jani rainan Tilem sasih keenem. Anak ada surat edaran hasil paruman sulinggih dalam rangka upacara Bumi Suda atau pembersihan bumi. Dong, yén suba to cara orang busan jani pada pembersihan bumi, kang kéngkénang membersihkan buminé jani, buka belum gedén buminé, kéngkénang bersihin. Ini suba maksudné dalam rangka menyikapi kondisi alam dan perubahan sasih yang berpotensi menimbulkan berbagai macam penyakit, bencana alam, virus. Jani suba iraga apang bisa mayasa kerti. Dong ané madan mayasa kerti, ané kéngkén to mayasa kerti? Mayasa kerti artiné menjaga kesucian jagaté, salah satunya melaksanakan upacara upakara Bumi Suda dengan menghaturkan ayaban pangenteg hyang ring suang-suang mrajan. Maka ada pemalu. Oh, nah, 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 jani, jani, jani. Aja nak begitar. Jangan malu gitar. Oh, jangan gitar, iya. Gitar ya, naban. Wah, ya, jangan malu. Mancing, mancing, ya. Ih, dari aja, gini. Sudah.